J'aime le Seigneur parce qu'il a entendu ma voix et mes supplications pour la miséricorde. Parce qu'il a incliné son oreille vers moi, c'est pourquoi je l'invoquerai aussi longtemps que je vivrai. Les liens de la mort m'entouraient. Les tourments du séjour des morts me saisissaient. J'étais dans la détresse et dans l'angoisse. Alors j'invoquai le nom de l'Éternel. Seigneur, je te prie, délivre mon âme. Que dois-je rendre au Seigneur pour tous les bienfaits que je reçois ? Je lèverai la coupe du salut et j'invoquerai le nom du Créateur. Je ferai mes vœux au Seigneur en présence de tous les hommes. ʻO Iehova tōʻu tiaʻi i teie ao, e tōʻu pāruru, e ʻore au e ʻere. ʻO Iehova tōʻu tiaʻi i teie ao, e tōʻu pāruru, e ʻore au e ʻere. E ʻore au e ʻere i te mau maitaʻi. E arataʻi iāʻu nā te ʻēʻa ʻatatiʻa i te mau mahana atoʻa. E haʻamaitaʻi vau iā ʻoe, e Iehova. E haʻamaitaʻi vau iā ʻoe, e Iehova. Oui, le Seigneur entend nos voix, il incline son oreille et nous levons notre coupe en son honneur. Bienvenue à tous, vous qui visionnez ce culte. Merci de nous accueillir dans vos foyers pour vous offrir cette invitation d'entrer dans ce moment de louange, de réflexion sur les Écritures et de prière. En ce moment où le monde est touché par le Covid-19, nous prions pour qu'à travers les cultes préparés dans le contexte de confinement, vous trouvez la joie, la paix et le courage en Dieu. Unissons-nous et que l'Esprit du Seigneur nous accompagne. Amen. Bonjour, notre lecture se trouve dans Luc chapitre 24, versets 28 à 31. E fātata mai ra ia rāua taua ʻoire haerehia e rāua ra. ʻUa faʻahua haere roa ʻoia. Mais ils le retinrent en disant : Reste avec nous, le jour baisse déjà et la nuit approche. Il entra donc pour rester avec eux. E ana i ʻāmui atoʻa atu ia rāua i te ʻamuraʻa māʻa ra, ʻua rave ihora ʻoia i te pāni, haʻamaitaʻi atura ia rāua ra. Alors leurs yeux s'ouvrirent et ils le reconnurent, mais il disparut de devant eux. Māuruuru. Māuruuru. Māuruuru i te Atua i tō tātou fārereiraʻa nā roto i te rāveʻa a Pōrīnetia Tahi. ʻOutou pāʻatoʻa ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei i te ʻāfata teata, ʻia ora na. E puhi atu vau i te aho ora o Ietu i niʻa iā ʻoutou. ʻA fāriʻi mai i te hau o te Metia. Tā tātou taiʻoraʻa ʻua faʻatumuhia i roto i te Ruta, pene 24, nā te ʻīrava 13, e mōtī i te ʻīrava 35. Te manaʻo tumu, e ʻite ānei ʻoutou iāna, ʻoia hoʻi iā Ietu? E uiraʻa teie nei manaʻo tumu. I roto i te ʻohipa tāviniraʻa a Ietu i niʻa i te fenua nei, i te tau o tāna mau pipi, hou ʻoia faʻatātaurohia ai. ʻUa ora ʻāmui rātou i te vāhi hōʻē. ʻUa mātaro maitaʻi ʻoia iā rātou, e nā reira atoʻa rātou iāna. ʻUa hiʻo maoro rātou i te mau ʻohipa tāna i rave. ʻUa ʻite i te mau temeio. ʻUa faʻaroʻo i te mau haʻapiʻiraʻa. E ʻaita e mea i ʻerehia e rātou. Mea pinepine atoʻa e mea pāpū rātou ʻia faʻaroʻo i tōna reo. Te uiraʻa, ʻua māramarama ānei rātou i te auraʻa o te mau pāpaʻiraʻa moʻa? ʻUa pāpū ānei tō rātou faʻaroʻo, ʻoia hoʻi tō rātou tiʻaturiraʻa? E uiuiraʻa teie ʻo tē faʻahiʻo nei i niʻa iho i te manaʻo tumu. E ʻite ānei tātou iāna? ʻoia hoʻi ia Ietu. Nō te mau pipi, e ʻaito Ietu. E nō rātou, eʻita te ʻaito e hiʻa, eʻita te ʻaito e pohe. ʻUa taʻoto rātou i niʻa i teie manaʻo. E inaha, i roto i te tuaʻāʻai, tē hiʻa nei te ʻaito. ʻUa pohe. ʻUa tuʻuhia i roto i te menema. ʻUa tiʻa faʻahou, ʻaita rā rātou i ʻite iāna. ʻUa mātaro roa tātou i te tuaʻāʻai nō teie mahana. ʻUa tupu te reira i rotopū i te tiʻafaʻahouraʻa e te maʻueraʻa. ʻĪrava 13, 14. Nā taʻata tere e haere nei i Emauta. 11 kirometera te ātea i Ierutarema. Te auraʻa, e 4 hora te maoro ʻia haere, tāpae tiʻa atu ai i reira. 15, ʻua tāʻati mai ra Ietu i tō rāua haereraʻa. 16, ʻua faʻaʻorehia te ʻite i tō rāua mata. ʻAita atu ra rāua e ʻite atu iāna. Mai te mea ra ē i taua taime, e nā taʻata manaʻo ʻore, sans intelligence. E te faʻaroʻo taiʻata, le cœur lent à comprendre. I tō rātou haereraʻa, faʻaroʻo noa Ietu ia rāua ʻia paraparau. Te mau fifi i tupu i Ierutarema. 17, 19. ʻUa faʻahuaʻite ʻore rā ʻo Ietu i te huru i tupu i reira. E ʻua ui atu, e aha ia mau mea i tupu? E ʻua huaʻi mai rāua i tō rāua manaʻo māuiui, te ʻoto, te ʻinoʻino, te moʻemoʻe. ʻUa hiʻa te ʻaito. ʻUa pohe. ʻUa tuʻuhia i roto i te menema. ʻUa tiʻa faʻahou, ʻaita rā rātou i ʻite iāna. ʻUa paruparu te faʻaroʻo. ʻUa vai mai te tiʻaturi-ʻore-raʻa i roto i te ʻāʻau. E hoʻi i tō rāua ʻoire. Mea maitaʻi aʻe. E pēnei aʻe i tā rāua ʻohipa tahito atoʻa. E nehenehe e māramaramahia teie huru tō rāua. ʻUa pohe te tiaʻi. Nā vai paʻi rātou e pāruru i mua i te mau hāmani ʻino raʻa? Nā vai e tiaʻi i mua i te mau haʻavīraʻa? ʻUa tāʻirihia te ʻaito. E purara te nana. 25, 26. Parau atu ra Ietu, auē ia puʻe taʻata manaʻo ʻore, sans intelligence, e te faʻaroʻo taiʻata, le cœur lent à croire. E ʻere ānei ʻia nā reirahia te pohe o te Mesia e tiʻa ai? ʻA reva atu ai ʻoia i tōna ra ao? 28. Tē ineine nei Ietu i te vaiiho i teie nā rātere. Tē tītau manihini mai nei rā rāua iāna, ʻia tāmāʻa. E fāriʻi Ietu i teie tītau manihiniraʻa. Rave aʻera ʻoia i te, vāhi aʻera ʻoia i te pane. Haʻamaitaʻi atu ra i te Atua, tuʻu atu ra i mua ia rāua. Tuʻu ihora te ʻite i tō rāua mata. ʻIte atu ra rāua iāna ei Mesia. ʻAuaʻa teie ʻōroʻa moʻa i ʻite ai rāua iāna. ʻAuaʻa te tāpaʻo o te ʻōroʻa moʻa i ʻite ai rāua iā Ietu. ʻAuaʻa te tāpaʻo o te ʻōroʻa moʻa i tiʻaturi ai rāua i te tiʻafaʻahouraʻa. E tātou, nāhea tā tātou ʻiteraʻa iāna, ʻoia hoʻi iā Ietu? ʻAita vau i ʻite mata iā Ietu. Tē tiʻaturi nei rā vau i te mau pāpaʻiraʻa moʻa ʻo tē paʻepaʻe nei i tōʻu nei faʻaroʻo. Mai te mea atu ra ē, Tē tere nei au nā muri iā Ietu. E tē ʻāpeʻe nei au iāna i roto i tāna ʻohipa tāviniraʻa. Seigneur, tu es la force, l'amour qui brûle en moi comme une flamme, le soutien de mon âme. Seigneur, tu es la joie qui brille sur mon visage, tu es ma gloire, tu es tout pour moi. Et quand je contemple la grandeur de ton amour, mon être entier veut t'adorer. Tu es le chant que je chante, tu es la mélodie de mon cœur, à jamais le sujet de mes louanges. Tu es le chant que je chante, la mélodie de mon cœur, à jamais le sujet de mes louanges, à jamais le sujet de mes louanges. Manaʻo ʻōpaniraʻa. Nō teie ia mau pipi i ora maoro i pīhaʻi iho iā Ietu. ʻUa mātaro maitaʻi hoʻi rātou i te huru o Ietu, ʻua ʻite pāpū rātou i te mau ʻohipa tāna i rave. Tē vai ra i roto iā rātou ʻo te tāhitohito ā. I te ahiahi o te mahana mātāmua o te hepetoma, ʻua putuputu mai ra te mau pipi. ʻUa ʻōpanihia nā ʻōpani, nō te mataʻu i te mau ʻāti Iuta. Haere mai ra Ietu i rōpū, tiʻa noa ihora. E nā ʻō mai ra, ʻia ora na ʻoutou. I nā reira ʻoia i te parauraʻa mai, e faʻaʻite mai ra i tāna nā rima, e tāna nā ʻaoʻao. ʻUa ʻoaʻoa aʻera te mau pipi i te ʻiteraʻa atu iāna. Te hōʻē ra o te mau pipi ʻo Toma, ʻaore ia i reira ʻa tae mai ai te Fatu. ʻUa faʻaʻite atu te mau pipi iāna, ʻua ʻite rātou i te Fatu. Pāhono mai ra Toma, ʻia ʻore au ʻia ʻite i te puta ʻāuri i tāna rima, e ʻaore i tuʻu i tāʻu rima i taua puta ʻāuri, e ʻaore hoʻi tāʻu rima i tuʻu i tāna ʻaoʻao, e ʻore roa vau e faʻaroʻo. E vaʻu mahana i muri iho, tei roto faʻahou atu ra te mau pipi i te fare, e ʻo Toma atoʻa. ʻUa ʻōpanihia nā ʻōpani. Haere mai ra Ietu, e tiʻa noa ihora. Parau mai ra, ʻia ora na. Fāriu atu ra iā Toma, parau atu ra, faʻatoro mai tō rima, e fāfā i tāʻu ʻaoʻao. ʻEiaha e faʻaroʻo taiʻata, e faʻaroʻo rā. Parau atu ra Toma iāna, e taʻu Fatu, e taʻu Atua. Parau mai ra Ietu iāna, nō te mea e tē hiʻo mai nei ʻoe iāʻu e Toma, i faʻaroʻo ai ʻoe. E ao tō te feiā, ʻoia hoʻi, e ʻoaʻoa te feiā ʻaore i ʻite iāʻu ʻa faʻaroʻo ai. Teie ia te huru o tā Toma ʻiteraʻa iā Ietu. E tā ʻoe? ʻIa vai te faʻaroʻo, te tiʻaturiraʻa, te hinaʻaro i roto i tō ʻoe ʻāʻau. E nā te reira e faʻatupu i te ʻīraʻa o te ʻevaneria i roto i tō ʻoe autahi. Faʻateiteihia te iʻoa o te Atua, tāna Tamaiti, e te Vārua Moʻa. ʻĀmene. E te Atua ē, te ora Iehova. Māuruuru nō te mau haʻamaitaʻiraʻa tā ʻoe e hōmai nō mātou. ʻIa arataʻi ā ʻoe ia mātou i teie nei mau mahana i muri nei, i roto i te hau e te maitaʻi. Nō te mea e Atua ʻoe, ʻo tei ʻī i te here e te aroha. ʻIa tāmau tō ʻoe nei Vārua i arataʻi ia mātou i niʻa i te ʻēʻa o te ao nei, mā te ʻāueue ʻore i tō mātou tiʻaturiraʻa ia ʻoe. E te Atua here, tono mai i tō hau, tō Vārua i niʻa ia mātou nei. Fāriʻi mai tā mātou nei pure, ʻia hōʻē mātou i mua ia ʻoe. ʻĀmene. Nous vivons une époque de pandémie globale, d'instabilité financière, de souffrances accrues et de peur grandissante parmi les peuples et les nations. Comment y répondrons-nous ? Devons-nous nous abandonner au désespoir ou commencerons-nous à retirer les pierres des tombeaux des gens qui ont sombré dans le désespoir ? Allons-nous nous laisser abattre ou nous relèverons-nous et relèverons-nous les autres ? En tant que disciples de l'espoir, vivant à travers la résurrection du Christ, nous avons la responsabilité et l'appel de montrer comment le principe et la puissance de renaître triomphent au bout du compte de la mort et de la destruction. Sans ta lumière, Seigneur, que ferions-nous dans ce monde ? Perdus au large, dans le brouillard, au gré des vents. Sans ta lumière, Seigneur, où irions-nous dans ce monde ? La mer est immense, sans ta présence, que ferions-nous ? Comme un phare dans la nuit, tu brilles sur tes enfants, tu nous guides vers le port au-delà de ton amour. Sans ta lumière, Seigneur, que ferions-nous dans ce monde en perdition ?